Jangan syuting, jangan syuting, aduh. Pada ayam. Oke, oke, oke. Iya. Oke, oke. Dipanu lingkaran. Yo. Ya, bawa kami air dari sana nanti. Kalau tidak sampai kami tidak tahu, kami berusaha. Kami. Sang kenapa na to bau nasang te? Mana? Piti bilang dia, no? Dia kalau menggunakan dulu, ya. Ule. Ule. Pallilu ki pare to. Oh, iya mo to man to pare. Nah, kan ku tahu. Oh, oh. Dari mana orang dia? Ku tahu dulu waktu kan atau dibikin di atas ini. Yang penting dikasih keliling-keliling begini, diputar. Ini benang sendiri, krem. Ah, gimana katanya jatuh mama tanda? Kasih pemale. Sampai Natal. Ah, gini. Diumpu. Ya, tetap pakai malotong. Oh, dah, dua teh benang. Yang mararang. Tabe, tabe, tabe. Iya, kutole mekatabe lako kita sola nasang, iya to dipokada sangmai. Anak dua. Iya, mintu' siulu'. Ini dalam keadaan sehat walafiat, dan kami berharap besok semuanya hadir di dalam acara kebaktian. Bapak Ibu sekalian, bahwa, ya, kurang satu, mengucapkan terima kasih banyak kepada mintu' ambe' indo'ku yang sudah membantu untuk mempersiapkan acara ini. Karua, kelangan ke layukna ada', tedong balian, mane te disabu. Sasi to pampang manurunna inde tongkonan. Diposala kabulawanna inde landolonna. Disalli tarangga masia', tundu mane te disabu, siayo kasimbuang layuk. Digente' batu kubila, kalle-kallean sejarah ada' nene' lan te tongkonan, mangkapi pabendan lan rante kalua'. Payanmo lan te luba'ba, tanda tasikna kumua inang senga', to siendekan lan ada'. Sombo lan te tarampak kumua inang senga' to diannan kada nene', inang lain to ditampian ullelan to dolo. Mengkailing ma'biang-biang la tongkon. Moka la tumengka rampo pada laopi parandena sangka', pada endekpi tulakna ada'. Desonga mo napokinalloi lalan, napoboko ri lambanan situru' ada' mipoada', sipanglola sangka' miposangka', anna nenne' bendan tumengka titanan passakke sembangan to dolo, ra'pakanna nene' to diponene'. Ditole kumua ia te temo te, denna upa' anna masakke ungkande reu situru' ada'. Anna lobo' ungkarappai dandan kayu te rendenan tedong. Ia mai te pamulalanna dipabendan inde ada'. Ma'tangana dilayuk inde sangka', upu' lalan ma'layukna inde ada', ia te tedong la padiwa lan tangana tondok. Posisi matoto ada' nene' pa'tampe to dolo. Belanna nariamiki' aluk kasarangian umpota'dungki' sangka' to kaubanan. Talanni kana turu', maimokomi mintu' anakna ampona, cecet dan cecet, sile to barra'na inde to malu, polo kaindi'na te dao to mamma', belanna nariamiki' aluk kasarangian, tatingara batangana langi', natibungka' ampang bulawanna to Batara, na ia te rendenan tedong lan te luba'ba, la umpassakkei, domi ma'tangana langi' kalua', domi Puang to palulungan, doma' dolok didinna, doma' arru' malusunna, kamumo Puang, kipopuang, dio te ada' dikua denna upa' la mupassakke to mintu' ambe' lan tangana te tondok, anna bendan ma'kada ambe', anna tunannang ma'pau tang sala-sala, nanai anakna te to mamma' do, mekutana dio ma'balaran ampa', te tumengka te ada' la dipatu lako. Kitole kumua ia te ada' rendenan tedong, belanna barang mempenawa, tamangori tanda tinaran, talangan meka Puang, na Puang Matua marodong ma'tangana langi' kalua', la umpassakkei, belanna ko dio riwanna Puang Matua, anna denna upa' anta masakke sola nasang marodondon, la te kulla' la tapatu lako. Ia te ada' totemo, ma'sali sapu randanan, disarrinan bone-bone, digente', dao malayukna, dao tibassena. Ta'mo la pekutana senga' kumua, umbara ada' la dipolai. Pada lammo tangnga'mi sola nasang langgan angganna kamu to rampo tama te luba'ba disali sangka'. Nakukua, iamo to kulambi'na to disanga ma'rompo tedong, umbapi susi nakua to umpokadai inang ada' dolo kumua ma'tammu peduka, langan moi nakua to ma'pasulu', totemo ira namane dikua ma'rompo tedong belanna tibungka' tondok mambela, tanai mane makamban dio mai, payanna lan te luba'ba, tempon ia mellao dio mai, landa' selako totemo. Kurre sumanga', tabe' aluk, tabe' pemali, tabe' sangka', denni mani kukamalingi lan te luba'ba, angku tang pomadiomi, angku tang pomagasami, makalima'na, tabe' busungna langi', tabe' busungna tana, tabe' busungna api, tabe' busungna wai, denna upa' tama sakke sola nasang, marudendeng la tekula la dipatu lako, ada lumingka melo inde ada'. Kurre sumanga', padang to, salanna mammarang mata. Ini mau diadukan sama yang itu. Ini kerbau paling besar banget ya. Yaitu pertama, pemasangan bendera merah putih di atas peti jenazah almarhumah. Merah di kanan. Mana kanannya? Kanan di sini. Kepala. Mister Al. Selesai. PPAD Kabupaten Toraja Utara. Almarhum istri dari Bapak Serka Purnawirawan Kapa. Almarhumah meninggalkan suami atas nama Serka Purnawirawan Kapa, delapan orang anak, 24 cucu, dan tujuh cicit. Kami ralat meninggal hari Minggu tanggal 17 Juli 06.00 di rumah karena sakit. Almarhumah meninggalkan suami atas nama Serka Purnawirawan Kapa, anak delapan orang, 24 cucu, dan tujuh cicit. Demikian riwayat singkat dari almarhumah. Kita lanjut kepada acara berikutnya, yaitu apel persada oleh Persatuan Purnawirawan Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat dengan ini mempersembahkan ke pangkuan Ibu Pertiwi, jiwa dan raga almarhumah, nama Esther Taya, istri dari Serka Purnawirawan Kapa, yang telah meninggal dunia pada hari. Acara selanjutnya kata sambutan oleh Ketua PPAD. Dan yang kata sambutan berikutnya dari wakil keluarga nantinya. Pemuda dan semua kita yang hadir. Saat ini, marilah kita terus memuji memuliakan Tuhan. Shalom. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Bapak Ibu sekalian, sebelum saya memulai, saya juga ingin mengajak, karena ini ungkapan hati, maka saya mengajak adik-adik saya dan kakak saya. Karena pada hari ini kami sudah lengkap hadir semua. Yang pertama saya panggil Adolfina Raya, kakak saya yang tercinta. Mana Adolfina Raya? Adolfina Raya. Yang kedua, J. Toding, saya sendiri. Saya berdiri di sini. Kemudian yang ketiga, adik saya Juniati, maju ke depan. Yang keempat, adik saya paling ganteng nih. Namanya Pak Peter Kapa, maju, Pak. Ini dia. Kemudian adik saya yang cantik juga namanya Damaris, silakan. Damaris Kapa. Yang ketujuh, adik saya Ruth Damayanti. Ini cantik juga. Tapi sudah ada yang punya, apa boleh buat lah. Kemudian adik saya yang paling ganteng ini di antara kami berempat laki-laki yang paling ganteng ini adalah Firdaus Kapa. Kepada almarhumah Esther Taya. Selesai. Dan masusi mai to tu ada' ke kita di Sa'dan secara umum, nalele' Sa'dan yang tala tama tangngana pasa' inang ma'rotoki'. Ma'rotoki' den tau umpamulai dio mai langi' tu disanga ma'roto, den duka tau umpamulai lan mai tongkonan ko susi mai to, unno'ko'mo te mai to dipoambe', unnisungmo te mai balimbing kalua' tuntutuan lipu, tulang bungka' sangpati kanna bisara, la nakilang dio dara lengko di lilana, apa to la dipentamban lan pasa' dako' ke dako', saba' suleki' mani dako' anakku di tau, mintara dipa'taunnuan tedong. Natae' missang mebali, nakutaniki' to di tangngana lalan, nakua mindara dipa'taunnuan tedongan. Na iatu la dipake pebali, nakua disanga de' sarong bulawanna, pakota tangia pala tongan to, la nasipatui ambe' to. Iato kumali de' mai to manina, nakuami to mangkambi, umba la miola. Kukua la ma'pantongkon inde sulu'ku sau' pundu. Nakua parampoangkan tu kadangki nakua, gayang manurunna te pundu, bida siosso' to mengkala'tiku matande. Gayang manurunna Pundu, bida sia so to mentalatiku matande. Sarong bulawanna Bija Siosso, Tongkonan Tidondo, Meremme. Ina melambi' kululu' mai tallu lipu. Nakuami male Ne' Bintang. Kukua la male pa untongkonni nde' kakangku lan Pundu. Nakua parampoangkanni te kada mali'ki. Kumua gayang bulawanna pebulian. Gayang bulawanna pebulian. Lisa' mengkala'tiku. Utole pa, gayang manurunna Bida Siosso to mengkala'tiku. Jomai to mangkambi' sitammu nangina. Sau' to mendolo lalanmo, tu sanga tang malusanna, la napokanallo mopa male sitiro bati' tanda tikunna. Nakua to mangkambi' kuanna, la disanga Lisa', sarong bulawanna lipu, Bida Siosso mengkala'tiku. Solo inde tu jomai ina. Anna tirona to mangkambi', nakua umba la mipatu, la male na tongkon tama Pundu. Nakuami to mangkambi', parampoanna kadangku, kukua apamira? Nakuami, rara' matasana, sarong manurunna Bida Siosso mengkala'tiku. Tolepi rara' matasana, sarong bulawanna Bida Siosso mengkala'tiku. Barang to. Yo, semangat. Male nde' to remena. Napanna to mangkambi', omi male. Kukuami, o den kakangku nde' te lau' la dipatamu tedongan dikkai. Nakuami, tolongna' diparampoanna te kadangku. Ko yo, ko semangat. Nakua, lagi kote, sarong bulawanna matasakna Pundu, Bida Siosso, gandang padang, mengkala'tiku matande, kurre sumanga'. Ini alang di Mandorara inde mai. Sondongmo nabungka' randan di pudukmi, natongka' dara lengko di lilami, inde disanga Pa'roto. La sule marokko ballaran ampa' la tikolekmo ma'rantean tuyu, na diembong bulawan Ne' Tangkarawan dio to ballaran ampa', na dibaa tanga-tangana pasa', tabe'. Siruntu'moko mituang kampona, mitunaran di lako, buanna tulanangka. Sarang itu apa? Sarang itu apa? Yang tengah-tengahnya itu, itu. Sarang, sarang. Iya, iya tu sarong. La dipasisi buka to, la dipake nama dapat sate. Ada saya nama tutup ini. Sarong nama dapat ini. Oh iya, pakai. La di ini dulu. Yo, dipasisi protokol. Bisa foto kan? Nggak bisa deh. Kita itekken. Iya, kayaknya ada. Oke. Oh, itu. Oh. Tetapi kamu lako ambe'. Ayo, iya. Kita pasang itu di ulun atau? Oh, nah, di bawah itu. Bakalan boleh. Yo, pa, itu, nda kami tanda itu, may pakon ni pasang itu sarita itu. Yo, pemele-mele, itu menyilang kenalan aku. Tete matanna sapi. Mantap, fotografer. Kamu be padundui bawang. Di depan ko, di depan ko, nanti saya duduk di losok. Wah, makan jangan dibunga nih. Cek, satu, satu, dua. Cek, cek. Ya. Bela joki ya, dia joki, joki. Pendomo raka, pendomo. Ya. Pissan mora. Tabe', gora-gora tongkon inde komi. Gora tongkon inde komi. Paulun, to melo-melo tedong, to matonasang sio. Yo, paigan na bukapang. Mangi matu balian. Storing, inde komi te. Yo, ganna matu, makai labi. Pere, atas tu. Yo, tabe' lako to limbong tama te pasa'na rendenan tedong to tasik kilante sangka'na tammuan mane. Terangimmi. Apa tae'ra senga'na te la mitananni talinga duammi, tang lainna la mipalidanni suling pa'peranginni. Apa inde ri ada'na nene' to dipanene' sangka' tempon to dolo. Iamo la mangarimba sarong malute disa'bu, lan te pasa' mangka dipamanda' untaringe'na, na la kukua, na torro mata. To pedulianne. Tang la mangngaran sangka' inde ada' lan te palisunna pasa', tang la digaraga sule lan te una'na tammuan mali', inang ada'na padang di Pebulian to Angluangina, inang sangka'na padang di Pundu to Kulla pura diboko. Napolalanmi pale' te allo totemo, napoenda'mi sule lan te kulla' to marassan naola kada turu' naria kada rapa', la rokkoki' te ada'na ma'tammuan tedong lan te lili'na pasa' tungkasanganna. Inde to mamma' turu-turu to mamma' padao tiku tambenna tana samba, to matindo padao sondong bulawanna, tongkonan Pundu koran malute disa'bu. Te tulak piting ayo bongko'ku, sare pikanan kairingku, angku tendengko lan te palisunna pasa', angku lollongko lan te pasa'na tammuan tedong. Ia manarang umpeura' ada'na ma'dadian mati, ke denni to la ma'dadian tau lan tangngana tongkonan to Angluangina. Te ditumpu bambaeranna, dilingka pa'taunan pellawanna, diongmi ma'palaran ampa' rokkomi ma'rantian tuyu. Disapumi boko'na torro indo'na, disappami ara'na sulle gayangna to Angluangina. Te allo siampa' sampena bulan, sumbung sulona pa'taunan, nanai tibussang to Angluangina, nanai dadi to Kulla pura dilendu'. Lai' Tayang tungkasanganna. Kutole disanga Lai' Tayang. Pada dinding, kasalle undoloi sangbara'na, lobo' undoloi pada darinna. Anna tongkonan Pundu nala tindo bonginna. Apa nakua Ester Tayang, langnganmi pale' ma'dadian tau, kendekmi ma'sompo ma'kepak. Londong nadadian, muane natibussanan, anak muane natibussanan, manarang sola nasang. Disangami Mama apa gitu lah? Mama Raya. Raya. Dalam bahasa Indonesia itu Mama Raya, yang kita lalu tondok dikua Indo' Raya. Susi bulan rondok tama te rante kalua'. Tento bulan meloling tama te tandung sea-sea. Setoro' ratu langi' bintoen asia-sia. Tedong ma'kuli' pindan. Ma'lette' site bulawan, ma'kanungkung rara', melo garaganna, tedong ma'kakinang gayang, ma'salembe' sarapang. Denno upa' kamu mintu' taruk bulawanna, ammi digente' taruk bulawanna gayang, pangaloloanna sarapang lan tangngana tondok, tang la kalerungan komi lan tangngana tondok, tang la kaunganan komi lan ba'bana lembang. Sola inde tedong doti. Malute disa'bu, nasanga padang di Ma'dika. Bunga sura', nasanga padang di Sa'dan. Saleko nenne' dipokada, sangka' lan Toraja Utara. Belanna inang, tang mangaran sangka', lo ba'bana Pundu, nenne' muya digente'. Pessimbongan saleko, pangarambean motong boko, sangkinan pinamile, tang la mangaran sangka', miala inde tedong ganna' palisunna, upu' tanda-tandana, inang la napobayu sielle, inang napododo sangkalamma', denno upa' kamu taruk bulawanna, to ma'rante liku mandalan, unnola mandalanna tasik, to ma'papalangi', Bia' napobia', bulan napobulan, allo napoallo, unnola re'dena tasik, umpolambanan liku mandalan. Ammi timba issinna tasik, ammi ala lumpa-lumpana salu karua, ammi sule tama te tondok, dibolloan pitua barra', anna den te den doi sangalindo susinna lako kamu angga mairi'. Koe bonga tengnge'. Tedong masuli' dadi, kombong madarang bu'tu. Lolok lamba' manda pinanairi, ta'pa. Tangke parana' manda pinanai onnisu, to bonga tengnge' tungkasanganna. Iamo tedong ma'ate manarang. Iamo tedong ma'pa'du paissan. manarang sidengo-dengo dao lolokna lamba', ponde unnosso' sengo dao layukna dandan palelean. Den upa' kamu taruk bulaanna nene' manganna sangka' lan te tangngana tondok. Ammi nene' langun tentena lamba', ammi dao kula pakana dai-dai, tang la kaunganan lan tangngana tondok, tang la karirungan lan ba'bana lembang, sangadinna la mendadi lamba' paunganan te misola nasang lan te kulla' la dipatu lako. Sarong bulaanna bija siosso' mengkala tiku, kutolepi. Sarong bulaanna bija siosso' mengkala tiku. Mirangi berkah. Ya, pona patukurang. Sarong bulaanna bija siosso' mengkala tiku. Tolepi ke. Pissan pe. Emang kata tabe. Angkana bunga saleko. Angkana todi. Angkana pudu. Angkana sambao. Angkana narang sapi bunga bembe. Angkana to parengnge' sambalini pundu laporan. Angkana to parengnge' sambali tirondo. Angkana to parengnge' lambai ganang padang. Angkana to parengnge' dai mai matande. Angkana to parengnge' jomai tombi. Belanna apa tu pona pada tu kita to pemilihan. Jadi makannya kopi. Angkana kalimbo pundu. Angkana tirondo tanete. Angkana mareko pangala. Angkana buntu rere awa. Makanya dipasang di situ. Sudah betul tu. Sanga malang nada nangka itu mai.